Lero pa Nyasa VoiceBox, Mr Katakwe akuti Amalawi atopa ndi zinthu zafwakafwaka, zinthu zomangopanga mwabadulira. Kuti anzathu a chipani cha Democratic Progressive munazolowera kupanga zinthu zakaphulira, zinthu za ukabwere mawa. Ndiye musamadabwe anthufe tikamanena kuti boma ndi lomweli, sitikusintha, a Chakwera apitilize, tikufuna zinthu zolimba. Ndipo munthu amene angatipangire zinthu zolimba kuno kwathu ku Malawi monga misewu yolimba ndi zina zotero ndi olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr McCarthy Chakwera. Ndiye timati tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox tiamvetsetse Mr Katakwe ndipo akamaliza, mwachizolowezi timati musangochoka koma mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Apa ndikufuna ndikambe njira zingapo za DPP zokhuzana mmene DPP yo imachitira zinthu. Choyambirira, DPP imachita njira zake zachidule. One, kuti a DPP awine zisankho, anthu amwe aonesese kampeni sadziwa kupanga. Ngakhale m'misonkhano mwawo, mamoti awauze anthu kuti azapangira chani, mamoti awauze anthu nkhanza zimene amachita ali boma kuti iwo basi pano pa asintha, ayi. M'malo mwake amangokhalira kutukwana zawo, kunyoza anthu ena, kukwiyisa anthu ena basi, chifukwa choti anthuwa sadziwa kupanga kampeni. Njira zomwe amagwirisira ntchito zimakhala zachidule. Amangotenga ndalama kukapereka ku MEC, ku majaji basi, akatero awakondere chisankho awine, chifukwa DPP sidawinepo zisankho m'Malawi muno. Njira yachiwiri, muonesese bwinobwino osatira chipani chimene cha DPP, masapota awo ambiri mwa iwo amango, akuluakulu awo amangogula thini la penti basi. Aliyense sayang'ananso kuti uyu ndani, kaya afumu, kaya akhasala, kaya ndani ndani, masapota onse amangoavika thini la penti, kuathirathira penti basi, penti wa blue, azipita ku msonkhano. Akuti pamenepo njira yachidule imeneyo. Zogula salu, kusokesa, kudindisa material, zimenezo alibe nazo ntchito, zochedwesa. Koma mango apakapaka penti basi, makadeti wakusonkhano. Njira imene yachiwiri. Njira yachitatu, kumanga zinthu zosalimba. Sewu umene ukadayenera kuti kumangidwa ndithu moyenerera bwinobwino, mokwanira bwinobwino kuti sewu ulimbe, iwo amangozolesatu basi talayo, kungothira tichenga, kuthira titala, kumwaza madzi, athire tala uja amenepo, zachidule zija basi, zatheka. Ati anthu aziti kuti DPP yapanga zitukuko basi, zachidule. Anthu awa amaziwa njira zomwe amaziwa a DPP ndi njira zachidule zowaphinja Amalawi, zowapweteka Amalawi. Lero taona misewu yonse imene adapanga a DPP ija, kulibe misewu, zochitisa manyazi, zomvetsa chisoni kwambiri. Misewu yambiri yakukutika kukutika, yakokoloka kokoloka, sewu kumachita kukokoloka ndi madzi. Inuyo mupite mukayang'ane sewu umene anapanga, anamanga a DPP kumangochi, kukulowera chakwa ADMARC uku, muone sewu umene adamanga Bingu atangolowa kumene mboma. Bingu ukadalipo pana pano. Ndiye muone sewu umene amanga Peter Mutharika posachedwapa. Muone panopa, mungotenga spanner, mukangotobwinya chochi pasipa, mukayalulatu sewu, kuchita kuyalulika sewu. Kuti kodi anthu awa kwenikweni chimene amachita ali bomamu ndi chani? Njira zachidule. Ndipo Bingu Stadium ikanakhala kuti anamanga ndi awa a DPP wa, ah, pano pano ikanakhala itaphwanyika phwanyikatu. Koma Bingu Stadium zina lokhalo ndi Bingu Stadium, ngati mmene amachitira, mmene achitira Chakwera, kuti sewina kuopasa akuti Chilima kaya, Chilima kaya aiwe ka chani chani, komanso ku Bakili Muluzi ka airport, zimenezo. Bingu Stadium so chimodzimodzi. Bingu Stadium, anthu ena sachimvetsetsa chinthuchi. Bingu Stadium sikuti adamanga ndi Bingu. Bingu Stadium idamangidwa ngakhale Binguyo kulibe kuzikoko, Bingu atamwalira. Bingu mapulani yawo adali oti stadium imeneja yayikulu ngati imeneja ayike kumuzi kutcholo, koma mulomwe sadzatheka basi. Chinthu chachikulu ngati chimene chachoena kukhala pa city, akuti amafuna kuti akachike kutcholo. Atazuzula zuzula anthu kuti iyayi, chibwana chimenecho, ndi adasintha, adachikhazikitsa kuti chikhala ku Blantyre. Atamwalira muja Joyce Banda, adaona kuti iyayi, ku Blantyre kuli kale stadium ina yakamuzu Stadium. Iyi stadium yayikulu iyi ipite pa capital city, Lilongwe. Ndi chifukwa stadium imene ijayo inamangidwa ku Lilongwe. Joyce Banda pofuna kumulemekeza Bingu wa Mutharika adatenga zina la Bingu kuyipasa stadium ija, koma sikuti adamanga ndi a DPP. Ngakhale mukamayika mu nyimbo zimene amayimba achina oyimba imbanu ena amene mumatenga zitukuko, kumayika zitukuko za kumayika Bingu Stadium kuti adamanga ndi a DPP, Bingu Stadium adamanga ndi Mai Joyce Banda. Si Bingu siyikukhuza imeneyi, a DPP siyikukhuzani. Pamene Joyce Banda amamaliza zaka zake, stadium ija ili kumapetopeto, itasala pang'ono kuti ithe. Peter Mutharika adangomaliza kuyika maujeni, magolobo basi, kuyika magolobo basi. Kenako pamene amakayisegulira Peter Mutharika, koma stadium ija inamangidwa ndi Mai Joyce Banda. Nde ikanakhala kuti stadium ija anamanga ndi awa DPP wa, bwezi lero kulibetu, bwezi kulibe stadium imene ija. Ndi anthu enanu zimphonongo zili kuno, mphuno zili bii basi, mukuti yayi, apapa tibwezerese DPP. Kodi mukuliganizira bwanji dziko lino? Kodi dziko muno basi ndalama zotolera za misonkho zizingothera basi zomangamanga? Maiko azinzathu ngati dziko lino la South Africa no, zomangamanga anathana nazo kalekale, kunamangidwa kale. Ndipo boma lakuno, dziko lakuno silikhala busy kuti amange sewa, kuti amange bridge, kuti zinamangidwa kale, zingogwiritsidwa ntchito pana lero lino. Zima building kuno zinamangidwa kale kale, zingogwiritsidwa ntchito pana lero lino. Ndelero ku Malawi, dziko la Malawi limatolera misonkho yochuluka kwambiri, koma ndalamazo Mmalawi timakhala osauka kwambiri, chifukwa kuti ndalama zimangoonongera kumanga zomangamanga. Nde abwere awa, soka lake abwere awa a DPP wa, mmene amamangira zinthu zosalimba muja, muone mmene mujamo zikuonongekanso ndalama zochuluka kwambiri. Kodi ndalama zimene zikuonongeka apapa, a DPP akanakhala atanamanga zinthu zija zolimba choncho, ngakhale zili zoche, ngakhale zidali zochepa zomene adamangazo, zochepa zomwezo, koma akadakhala kuti azilimbisa, kodi lero lino bwezi misewu ikumangidwanso m'malo mmene mujapo? Bwezi zinthu zili bwino. Ndekuti bwezi ndalama zimene zikutoledwa pano za misonkho bwezi zikutumikira ku ntchito ina, kupereka ku makampani kuti zinthu zitchipa mitengo, zinthu zambiri, anthu okalamba kumalandira ndalama, anthu bomamo anthu ena ndi ena ogwira ntchito zosiyanasiyana kuwawonjezera ndalama, anthu mabizinesi kumachita zinthu zambirimbiri zolandiralandira zokhuza kuboma. Bwezi mwezi uliwonse kapena chaka, miyezi 6 iliyonse, bwezi anthu akulandira chimanga, bwezi anthu akulandira likuni, zipatala bwezi asakusowa mankhwala. Koma misonkho yomweyo ingothera zomangamanga. Lero tili ndi mwayi chifukwa cha mtsogoleri amene Dr. Lazarus Chakwera, chifukwa choti zinthu zimene akupanga Chakwera zithandizira ngakhale ana anu amene sanabadwe, zizakhala zikuthandizira. Taona napita Mutharika posachedwa pacho boma a DPP awa, misewu yonse kulibe, yagumbutuka gumbutuka gumbutuka. Dziko lingayende bwanji moteromo, akuluakulu? Ndifake tikunena kuti kulibe kusintha boma limeneli. Chakwera akamuna akuyenera kuti apitirire. Tikamanena choncho sitimatanthauza kuti ife timamusapota Chakwerayo kapena ife timapanga zanda, ayi, koma timaliyang'ana dziko limene lilili, chifukwa ena tikamayankhula chonchi mmangoti, "Ah, amene ndi andale amenewo, iye ndi a MCP." Ayi, ine si wandale, ine si wa MCP, koma ine ndiwongoyankhula zinthu zolakwika zimene zikuchitika mu dzikomo, komanso kuyankhula zabwino zimene zikuchitika mu dzikomo, kuti amene akuchita chabwinoyo apitirire kuchita chabwinoyo, amene akuchita choyipayo asiyiretu kuchita choyipacho. Ine ndi wosiyana achina Boni Kalindo, achina Tanyuwa, amene salifunisiza dziko lilitamayenda bwino. Pamene pali chabwino amabwera pamenepo kupondereza, pamene pali choyipa amabwera pamenepo kuchiyeresa chinthucho. Ndi chifukwa lero lino a DPP akumatenga ndalama kumapereka m'miso, kumagawa anthu m'misonkhanomo, kumagula chibuku kumapasa anthu osa masapota, kugula chitruck, chigalimoto, kuzazisa zibuku zili mmenemo, masapota kumapasa kuti azipita m'misonkhano ya DPP, kuwapasa zibuku. Akatero pamene kukwanyamula zimatruck, pamene ku MCP tidangoona ku msonkhano kuja kumene amakapanga, amakatenga mapepala kuja, amakapereka mapepala, tidaona kumene kujako munthu mmodzi yekhatu anagula mahewu ye mmodzi yekha. Sikuti analipo anthu ochuluka, mmodzi, ndalama yake yapathumba pake. Chifukwa kanakhala kuti munthu uja amene amamwa mahewu, mahewu uja, kuti ndalama zimene zichazo zinali mahewu aja anali wogula ku chipani, ndikuti tikanaona aliyense pamene pajapo akumwa mahewu. Koma anthu awa ndi zipwambwe za anthu kwambiri. Anthu awa DPP, mwaone, mwaone sizabwino bwino. Nkhani ya mahewu ija ili pana lero. Achina Boni Kalindo siku ndi siku akumalandilisa mahewu. Achina Richard Mphepo akumalandilisa mahewu. Zipwambwe zambiri, achina Tanywa, zisilu zonse za ku DPP, a MCP akumalandilisa mahewu. Komatu ndi munthu mmodzi yekha, ndalama ya pathumba pake, kumwa mahewu, pamene iwo ku DPP ko kamafuna kamaona ngati kuti ife sitiona za ku DPP, zimene zikuchitika sitiziyankhula. Ku DPP chigalimoto chimabwera chazazisa mowa wa chibuku, kwapasa masapota malaida mowa waujeni wa mapaketi wa masacheti, kwapasa anthu kuti kwanyengerera anthu kuti azipita m'misonkhano. Zimatraki ndi zimatraki, zimatraki kumakwana 50 kuno nduko, zimatraki zonyamula anthu kuwapitisa ku msonkhano wa DPP. Ndiye muwaona Boni Kalindo amati chani zokhuza matraki? Akuti MCP ndi imene kunyamula matraki, akuti MCP ndi imene kugawa zokumwa kwa anthu, pamene zonsezo zikuchitika ku DPP ko. Nde ine sindili ngati anthu amene ochiyeresa chinthu chokuda. Ine ndili pano, chokuda ndiyena kuti ndichidese, choyera ndiyena kuti ndichiyerese. Ena anati muzidabwa kuti ndi chifukwa chani anthu a MCP m'misonkhano yawo sikukumakhala zimatraki, sikumakhala kugawa ndalama, koma ndi chifukwa chani MCP misonkhano yawo kumazaza anthu kwambiri? Nkhani tu ndi fundo, nkhani ndi ubwino umene akuchita a MCP wo, zimene zija zimene amasatira anthu. Pamene misonkhano ya DPP, ena ndingakhale mukumatama Peter Mutharika, mukuti Peter Mutharika, kumakhala zosekesa kusonkhano kwawo, anthu amasangalala kwambiri. Zosekesa zake mesa, mesa munthu ndi chidole? Ndidakuwuzani kale kuti Peter Mutharika ali ngati chidole, ali ngati chidole. Anthu ayenera kuseka zoyankhula za Peter Mutharika. Ndi ndani amene angapilire osaseka zimene akuyankhula, zoyankhula za Peter Mutharika? Palibe angapilire, palibe. Inu munthuyo, iniyo munthu akamayankhula jiko kwambe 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 dana zimenzo dana kuliza mlanzi wangu limachepese oi machepese moje machepese kapa zimenzo. Inu zimenzo anthu asaseke? Chipame chipanchopa kwambi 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 kwambiri yomweyo twazama ngocho kuti kwambiri, koma iwo kwambi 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 kwambiri. Zikomo achakwera kati athokoze kapena atupere muza kati athokoze, amangoti zikomo Amalawi, koma awo achikulira ziko kwambi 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 kwambiri. Mawu amene amayankhula achakwera maminitsi okwanira 2 minutes, apita Mutharika mawu omwewo amayankhula kwa 15 minutes. Pali chabwino pamenepo? Pali kutola phindu pamenepo? Pali kuphunzira kanthu pamenepo? Kodi msonkhano umenewo ungapinduliza Amalawi? Zoyankhula zapita Mutharika zingaka, koma anthu ndi ombwambwana kwa basi. Zilizonse basi kutama basi Peter Mutharika, mumpwetekesatu ndalayo. Nkhondo iyi yawadya toliro, sikufunika anthu okalamba ngati amenewa. Munthu uyu wakalamba uyu, Peter Mutharika wakalamba, akulephera kumva, akulephera kuyankhula, akulephera kukhala, akulephera kuyima. Chomwe akudziwa iye kungogonagona pang'ono pang'ono. Peter Mutharika akungowozera tulo m'maso. Munthu uyu mukumuvutisa uyu. A DPP mukuvutisiranji munthu uyu? Phunzitsa katakonda kuyerani kwambiri nonse a DPP wapano pa Independent Voice Malawi Group kuphunzitsa Amalawi. Ndakuyanani kwambiri. Lero ndi pa 1. Tipemphe inu azipembezo, achisilamu komanso achikhristu nonse, mukhale mukupempherera President Lazarus Chakwera kuti apitirire kukhala president wa dziko lino, komanso Vitumbiko Mumba ndi amene akukhala vice president wa dziko lino. Anthu amenewa mupitirire kuwapempherera. Tembererani, zitemberereni zipani za DPP, zitemberereni zipani za UTM, chifukwa zipanizi zikuchokera bere limodzi. Anthu awa ndi anthu oyipa. Lero akuwululana, lero angotukwanizana, alibe zomwe angauze anthu, chifukwa anthuwa ndi zigang'anda zokhazokha, anthuwa ndi zimbalangondo zokhazokha. Muna ndine wana uno, phunzitsi Katakwe, ndakwiya nanu kwambiri.